Moses hore phathayo Kaitorno singkha ning Sabo Nini Bumung Tamo hwnwi ang borokno sanai lamrima berem tangtham butang chithamo singnugo hake musi Kaitorno singkha Israelokni aro sogui sapurukhe norokni sususongni Kaitor se anoro horo hwnwi sakhe te borok ano bini Bumung Tamo hwnwi singkhe borokno ang Tamo hwnwi sanai afuru Kaitor Mosesno saka lamrima berem tangtham butang chibruyo Kaitor musino hai hini saka angno bo musino saka angno rohoro hwnwi Israelokno sawidi abo baikhe Kaitor Mosesno sanani nayo khoroksa phano ani mung khaui maya Moses tamni hinba ang bumungni slai kotor ano bumungo khaui toniwi manya tamni hinba ning mungsasukno bumung khaui dingkhe abo thikno tongo tamni hinba abo abonoba singphung asri sri sal kasau hino tamni hinba sal kasai phaimani bagui sarik sal phasingo sal thango hino tamni hinba sal thangi tongmani bagui ning horo pohor inaino tal hino tamni hinba abo talnoba ning tuino hino tamni hinba abo tuinoba ning horno hino tamni hinba abo hornoba Kaitor sananayo ang salhaya ang talhaya ang hamrinai simia ang phioknai simia ang sramnaisa simia ang busthumnai simia ang phanganang Kaitor simia ang jotto saimano abo simia ning ano bumungo khaui toniwi manya Moses ning ano language bai khaui toni manya ning ano dormo bai khaui toni manya mungsa bai phano ano khaui toni manya tamni hinba ang Kaitor angno ang Kristano ni Kaitor simia ang Hindu rokni bo Kaitor Muslim rokni bo Kaitor jotto ni Kaitor tamni hinba ang Kaitor angno norok poito khlainadi tei buji suginadi ning jisu bai hinani sengkhe ning Kaitoni singsasa rokno saiman bai suglak tamni hinba Kaitor wngkha kaisa lifetime ni slaibo tebo kabang tamni hinba bo angno ang jeno songkhano ang jeno khairokhano ning hortui phano thangdi nono hor slagui manglak tui thangibo kuluklak Kaitor ning bai tongna thangi tongo ning je jagao phano tongdi Kaitor ning bai tongnai tamni hinba bo mera miriknai kaham simia aboni slaibo tebo kotor ning saimandi Kaitor Sabo aboni bagui bo suknani apha bo alpha te omega bono yaphang te bono busuk angno kathang ang thi thangmase naidi ang tabuk mol brum no kathang kuthi bai kuthirokni ha ani yagose angno lama angno kubui angno langma ani bisindi phayake khoroksa phano aphanaro phaimanya angno mera morangnai kaham angno pohor ang sangsarha snamjaya songni sakangno tongo angno kathang Kaitor angno mol brumburni Kaitor mungsasik sengjaya songni sakangno mungsasik sangsaro ongyasni sakangno ang tongo tamni hinba angno kathang Kaitor angno norno songo angno norno sainao aboni bagui ning tamno wana uitong khabai tong ning hamya phano bialo klaijak phano ning dukhu manjak tong phano bonono mathangnai tamni hinba ning phanganang Kaitoni yago simitongya ning khairoknai te hamjanai Kaitoni yago simitongya ning angno Yehowa Kaitoni yago se tongo nono Sabo segi tlangi mannai kuthirokni hao khiklai mannai aboni bagui ning poito lagdi khasrangdi Kaitorno suridi tapokdi bono khulumnani tapokdi Kaitor norok jotno hamari khlaitun amen